Saita. Hatag ko, bihatag. Oh, ready. Katulo. Tuyok na. Katulo ha. Katulo. Ready. Oh. One. Isa pa na. Isa pa. Oh, tingin ka na. Si Giselle May. Oh, Giselle. Idiretang ko. Oh, diba? Siya kataklo. Next. Sino ba yung wala sa girls? Cyril. Dali. Saita, hay. Saita na, Say. Alam mo, no? Magtawag ka raw ng isa ka-parent ka, okay? Grabe lang singot ko. Si Marian, dali! Tabuli. Sige. Get new user exclusive deals out of the 99%. Oh, si Giselle May, gani. Makaya kataklog sila si Giselle May. Malaki na si Rohan. Oh, tuyo, katulong. Okay. Start! Oh, music! Yosef. No coaching! Why magtudlo? Isa pa, Say! Isa pa! Isa pa! Ay, yakin na ang salaan. O, sige na lang. Yakin na ang. Pero sige na. Tagatay ni. Oh, Siren. Next. Oh, sige. Next. Yakin na na ko na. Outro ito. Para patas. Oh, sige na. Sige. Next. Sino pa? Ikaw, Landville. Oh, Landville. Praise the Lord, send your son to save us. Oh my Lord. You stay when you stay before. Oyo, patulong. So praise the Lord, and may not enslave us. And Oh, hay taglubay. Oh, bati hay taglubay. Ready? Start! once more. One! Ayaw, ikaw! Okay, next! Sino pa? Sino pa yung wala? Hindi, si Queen. Oh, Saita na, Queen. Saita. Saita. Sige, ulit. Just thinking about you. Toyo, patulong. Oceans of red. Okay, start. Isa. Dua. Isa pa, isa pa. Isa po man. Tulong. Oh, sino ba? Sa girls. Oh, si Juan, Julian. Pero mga papay ni dali ay ganyan nila. Sige. Oh, Saita. Ready, start. Dua. Si Giselle May nag-ready ni Juan. Okay. Oh, iti.